ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯋꯥ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯎꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯇꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯈꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯅꯣ ꯇꯝꯍꯟꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏꯌꯦ इचा लेरिङैदा करिगे पाबुंगना कपलुनी इपा कपलरोय एतोबा असना नोफे तरदना मचाबु नुसिना कोलगा हाइरई nganba नोफे तौदना थौसालदा येंगलाई nganबना पाबुंग अहि मागी मनकता अमता चलुकिगे असे हाइरमलगा nganba थोकलाई थौसालना ओ इपागे nganबा नंगबु इचा ओइना फंगजबसे अइदि कयादा लाइबक फरबा मियोइबना मचानुपा पोकपतानरिसे मसीगी ओइरेको ममा मपागी लमन सिंबा ngamde hainaribane malemsida adobu ichadi mapa mamagi laman tondre ichagi manglanda solabana manapa ani hinglibani ko aina kanke bapumnama thungbo oyuko nganba asana khandana thauzal machana chatkibado yengduna lehoi numitarapadagi sanatoi khaba hospital aduda lai makoi ani di hanjare haisabani nganmana yamandraduna makoi ani ayung nungthildana mayamda halaga school chatli numidang oiraga lagduna makoi adum puli khaba amadi sanatoi hospital da janglakpaga mapachanana linthoisu mayamda hannaba thoklakpaga thengnare khabana doctor hanbiradoira asuna linthoida hanglai linthoina halage ado noyani lakpase yam fare si dakse nganbadam ta pibiyo asana linthoina polythene bag amada hida khara haplaga khabada pirai khabso hoi pijage doctor no akoi bai gi mating asuk yamna pangbi base karam kanda laman singdoino khangdreda doctor leram bagine akoi nganbisu wadri base asana no vetaraga khabai rai linthoina lemon gi nate da ado nganbada soidana pibiyo ko ai halage asana no vetaraga linthoisu chatkre kabuso haiduna animak lehori sanatuna nongmatane akoi ga sangbi pote mai nganbada masak fajarabane khangdeba nganbada sum hangleba mi majati kaya da marai bak farabano ba seba doctor na ahida khobo pibireba aikoi gidi imana bada oire numit nini phana changbiroi asana machinda tamna sonjai kabana karino nangna mo murmur soliduna asana sanathari yenglaga hanglai sanatoina ho ngaure nuksi wakhalda aise ngaure asana lausilai kabana ho nangna paina bane bora khaw ma aina ready tawrabane ase heramlaga khaba mamai leitokune chatki sanatoina koino ne doctor ko chabi mana pakholiya robute amasu kainom tawkhra male ne asana ngangangduna khabagi matungda ilai somdana
Thoi amadi nganba thambal amadi thawzalge khanbada chagan thakani haibau kaukre. Mane school halakpada hospital da chacharambado nganbana toina lakmalli haiduna no ima pabung khoina sauni khan ni haiduna thoi su pakna chatkidre. Thoi ge wakhalda nganbage wakhal nataba amata khankidre. Machagi ahongma matau kaya asina mama mapa oiriba sanare amadi pari nungaitabana loire. Machagi nungsu nungjanaba matau kaya asi yengba ngamsilaktre. Chak tokpaga thoi nganbada call tawrei. Nganbisu haraurok call ado pairei. Thoina tanganba nangbu karungka laktoino aidi nang udabadane laifam chapam khangdre. Astamna kapna nganbada hangzarei. Nganbana thoi nang adumaina kakkono nangna adumaina tawradi ai karamna nungaina leitoino nang kakkono ba ai su koina leiroye thuna haladabane. Asumna thoiki awaba ado fathazarei. Thoina aigidi awanung ai pumnaba danganba nangna oiribane. Nangi nuksi saktam udabadane nangi khonjal taraktrabada malemse pumnaba mangkiba kumaigi ifamda thoklare danganba asi haiduna thoi kapjari. Nganbana thoi aisu nangmu nuksidaba natiye nangbu uningdaba natiye isagi thamoidi isana fathazaba tabane. Nangna aibu uningakpa matamda nasado langtaknaraba matamda nangi thamoiduda nakuto thamo aduga mid usilaga aibu tatana solo matamduda nangi awaba kayado kokaniye. Warabasu wana ibani matam kharadi khangminase thoi. Astamna thoida nganbasu haidei. Astamna ai hingado haugrei. Mathangi numitni joli malemda haikibagi matung ina Dr. Linthoida check-up la'ammi. Linthoina aina izariba hidaksingse amuk pizabiro ado yam cheksinbiyo angangse masa khara sonnadaba male aduna khara kanba wat thabak kaikadi subigano. Asumna joli da yenglaga hairei. Joli su hoi doctor asi aina khumlai. Linthoina anyway hojik po haksang kai nungaitaba leibirige sengna dum haibiyo. Jolina haksangidi kaisu nungaitaba leitiye. Linthoina oh aina haijakhrabadune oh bathabukse yaringai subigano 7 months surakpadaida amutanga checkup lakpiyo. Asumna joli malem Dr. Linthoi wari sanaringai aduda nganba changlai. Nganba changlakpa ubada Linthoina nokfei tawraga nganba kai leirage. Malem amadi joli mamai leitokduna yenglakpada nganba nokfei tawraga leptuna leirami. Nganba matai mamadi mayamana leirambatuda mamit manado thakhatkre kaisu airamdana nganba amuk thokre. Malemda nganba asuna kauraduna manaubu tanake. Nganba yam thunamak thawzalna leiriba ka aduda sensilaga lotki. Thawzal macha nganbana hado chensilakpaduda nganba kaidawrage ichawbo asuna hanglai. Nganba thawzalda yengduna lei. Thawzalna nganba ichawbo pakhatpugum changlaklipudubu kaidawre nangbo asumna nganbada hanglai. Nganba pakhaliba masa ado phatansenaba hotnai. Nganbana kaisu tawdiye pabunggi hidak chaba matam henkranina hado chenglakpada pabung thakalibane. Asi haiduna nganba nokfei tawduna thawzalgi manakta changlai. Laibak pharibanasu thawzalgi hidak pijaba matam yausilai. Nganba mapabunggi guli ama ising amaga pirai. Thawzal nongmi tawduna machana pirakliba guli adu chakre. Malendi somda mapal aduda nganbabu kauduna chenkibana thawzalna leiriba ka adu hena chenkre. Nganba maithongda mumo nukjarabasu mathamoidadi pakhatjai. Karigumba mayamba madi matai mana mama mapabu ukibada hanagi thawdok kaya adu ningsinglakduna wakhal nungaitabadagi masado anabu onkidra khalubadagi nganba pothafam khangde. Tumina thong adomda cheptha yengse. Linthoina nganbabu hana khangbibra. Asumna jolida yenglaga hanglai. Jolina khange akhoi yumda kuina thabuk sudana leiramba ngangne. Mayam manasu yam nuksijabane adubu kaidarabano khangde mayumda adum hangre. Asumna Linthoida hairai. Amuk jolina ado doctor nganbasidi sida leiramise
Kaigi asumna Lintoida hanglai. Lintoina. Oo, nganbagi ima pabungdo. Nadana hospital sida laibane. Adugine. Jolina. Oo, nungaitene. Akoida pao masu umata pipirakpoteba. Fare doctor, akoisu hanjarage. Yam nungaijare doctor. Asi hairamlaga Jolly su thokre. Lintoigi kadudagi Jolly hektokibaga. Jolly machinda nokfe tauze. Jolina. Nungairida mama mapa punamtangda chatkradi fadawba. Chayin adana sumlaide sarukti nungaina punsisa amtang lengi tawbane. Asamna machinda Jolly. Jolly malembu yenging laduna lai. Malem ka khudingi changjangduna manabu thiri. Malem ka amadagi hek thoklakpaga thawzalna leiriba ka aduda changgi haina thongsin adu kansingi hek tawbaga malemgi makutta farai. Malem kanano haina mumai leithuktuna yenglai. Jolly oiduna leirami. Jolina. Kaino dada ngarbo ka khudingi changjangduna kaino thiriduba. Asuna malemda hanglai. Malemna nganba thibane ka chitkrabano khangre. Asuna Jolly da hairai. Jolly machindu khara sugalaga is anga faidawna kochenjelaga thirineba. Ha, nungsi khrabore nanau nupase. Asuna khontangnaga yam usitana hairai. Malemda aduine teme ado nang thololise halase hairo. Asuna Jolly da hanglai. Jolina. Kaino doctor shida sum lelase hairo. Lau halase. Nang nanaudo thiyogi gi haibra. Aidi chalani. Asi hairamlaga Jolly mama leithuktuna chatkre. Malemsu thousand leiriba ka adudagi thongzildagi mama leidana Jolly gi matung induna chatki. Nganba thongzalgi kagi thongzil aduda lumduna leirambana mayamba amati matai mana sanaribu warising adu tahawi. Nganba matai magi waduda matoi kharadi nungaisede. Adubu mumonuk chaduna sintaragliba mapising adu tamna taithoktuna nganba adumak lehawi. Somdana school suti gi matamni Sanatoy amadi Monica garden amada koibala ammi. Monica yam sauna machin sugalaga thoglai. Sanatoy su nokdok laduna Monica buta nazare. Sanatoy na ngai khume Monica kaino nangna adumai sariduba. Ai kai haikrageba. Asi aiduna Monica de yengaga Sanatoy nokjari. Monica yam sauna mamai leisila aga. Sanatoy da mamit khara khani yenglai. Sanatoy na Imai kai mit yengo kizai he adumaina go yenglakanu. Asamna fagi tawrai. Monica sauning mana loirabani. Sanatoy ki masam adu lamlaga foiraga haidai. Monica na nang miyam usitrineba ha. Nang dongi wakalamata khandrise kaigino. Asamna yam sauna Sanatoy ki masam adu lamlaga foiri. Sanatoy na ayoyo Monica se thado use kaino hatlagi hairoba. Asamna ngangangladuna Monica gi makudado lauthokna bo honasde. Monica na nang halamaga izelda changkrage. Asi haiduna Sanatoy gi masam ado amuk phoiri. Sanatoy na tamo se amta thado oba kaino mi nang bo ai luna tobine da haidaine. Adu haraga lokhiba natro. Hojikna ai bo kai gi phubirino. Asamna kapsinaduna hairai. Monica Sanatoy bu laktana inthoaga yam sauna mamai leithoklaga leiki. Sanatoy masado turai ngairoi tawraga as tandan pai he ngaisida aibu sirajala asuna machinda sonjai. Sanatoy tapna Monica gi manakta sangseli aduga Monica se saungnoba nang siri sawan kre. Asi aidana Monica bu laptharaga yenglai. Monica su kaptuna leirami. Nokjaramba Sanatoy gi maithong adu khangananjin ke kaidorge Monica nang aina yamu halaba kaplabo nangba. Asuna Sanatoy Monica da hanglai. Monica na nangi kanda aina wariba mayamse nang karisu khangdaban atro khangdana da lai adobo khangningbasu poklamoine. Adobo Sanatoy nangi fagi zu kaido kari kana doino hayeng nangbu karamna hingdoino. Asuna kapladana Monica Sanatoy da hanglai. Sanatoy na Monica nangi awaba asoiba kayado ai loi khangi. Aina nuktana langdana leiribase. Aina kaisu khanglamloi khalido aisu khangi. Asi hairaga Sanatoy na leithoktuna leiriba Monica gi mamai edo mangkolamda ansila lakai. Monica gi sintariba mapising ado tanna taithokpiraga kokonose
ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯞꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯦꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯅ ꯁꯛꯀꯦꯅꯦ ꯁꯩꯇꯅ ꯁꯛꯈꯤ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏ ꯅꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯩꯕꯨꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯛꯏ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯥꯊꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ